E puntonan ku nos a elaborá riba dje awe mèrdia tabata ta sigur Club Kibrahacha ta un sentro di aktividat pa 40 aña dunando servisio na nos adulto mayor. Nos ta kumpli 40 aña e aña aki. Nos a elaborá kiko nos ròl tabata ta e último 40 añanan i kiko nos ta mira komo ròl importante ku nos por hasi durante e siguiente añanan nos dilanti. Nos a elaborá tambe riba un plan stratégiko ku nos tin pa e siguiente 5 añanan, ku nos a elaborá riba esei. I alabes tambe nos a papia riba e parti subsidio, kon importante ta pa nos organisashon. Aktualmente nos fundashon tin 60 pa 70% di subsidio di gobièrnu di Aruba i otro partinan di e fondo nos a risibi nan for di Rotary Club i tambe nos a risibi nan for di fundraising i kontribushon di miembronan. Dus nos a duna un deskripshon tambe dus kon nos ta finansiá nos organisashon. I alabes nos a papia riba infrastruktura. Kibrahacha ta un organisashon ku na 1985 a establesé su mes na Club Kibrahacha na Piedra Plat. Kaminda ta un èks skolgebou e tempu ya Kibrahacha Skol. I tur e añanan ei kon fundashon nos a mantené, pero aktualmente nos tin tòg nos ke hasi sierto ampliashonnan, nos ke hasi sierto kambionan i sierto mantenshonnan. Mi ta kere esei ta un nesesidat grandi ku nos fundashon tin e momentu aki. Alavez nos a papia riba e oportunidatnan ku tin, mi ta kere pa futuro, mi ta kere samenwerking ta hopi importante den e NGO's-nan, pero ta alabes tambe mi ta kere ta importante pa nos nos kier a elaborá tambe riba e parti di ku mester bin un sistema di keten den e parti di kuido pa adulto mayor, kaminda e parti di e bienestar di e adulto mayor i e kuido ta wòrdu sinkronisá ku otro di un manera efektivo. I un otro punto ku nos ta papia riba dje tambe ta ku nos ta kere ta hopi importante pa nos por ta hopi kouteloso riba e parti di versplintering. Versplintering mi ke men ku bo ta lanta asina tantu fundashonnan tur ta traha ban di otro i op een moment e kliente òf e doelgroep ku bo ta sirbi no sa unda pa bai i no sa unda kiko kiko ta eigenlik disponibel pa servisio. Mi ta kere hopi den e parti di renforsá lokualnan bo tin na organisashonnan ku hopi aña di eksperensia i en bes di bai sigui lanta fundashonnan i traha ban di otro i traha huntu ku otro. Mi ta kere esei ta aspektonan ku nos ta haya hopi importante pa formateursnan por hiba den un siguiente programa di gobernashon i mi ta kere lokual nos a elaborá riba dje tambe por ultimo tabata e parti stimulá partisipashon di adulto mayor den e komunidat di Aruba pero alaves tambe e E dunadó di kuido informal, ku nan ta yama e mantelzorger, mester haña e atenshon debido pa e siguiente añanan ku nos dilanti, pasobra ku e retonan den kuido i den e bienestar di nos adulto mayor ta sigui krese na Aruba. Satisfecho ku e reunion awe? Sigur, sigur. Nos ta tin oportunidat pa kompartí nos pensamentunan komo organisashon i mi ta kere esei nos a hasi tambe i ta den un bon ambiente, sigur, sigur.